Norok ta sai de man Tripura ni first CM officer sabo and SG Barman buphuru achai and bini address tamo? Bharat hapharo Tripura Pradesh ni khoroksa tongo. Hinkhe Tripura Pradesh ni first male and female CM officer sabo wngkha? Mono chwng tini nai nailai phinai. CM mane Chief Minister eba Pradhan Mantri hino. Hinkhe o Pradhan Mantri Tripura haphani first sabo wngkha hinkhe Sachindra Lal Singh, 1963 1 July theke 1971 1 November. Hinkhe chwng tabuk sai manlainai Tripura ni first female CM officer wngkha Radhika Ranjan Gupta. Hinkhe bo 1971 26 July theke 1971 4 November porjonto bo Pradhan Mantri khlaikha. Boini hai khlai aro kaisa phano female CM officer wngmaya kho tabuk phano. Tabuk le chwng sai manlainai boini achaima sal eba thwima salo. Hinkhe first e chwng sai manlainai Sachindra Lal ni thwima sal eba achaima salo. Hinkhe Sachindra Lal ni achaima sal wngkha Agartala, 7 August 1960. Hinkhe boini thwima sal wngkha 8 December 2000. Radhika Ranjan Gupta ni thwima sal wngkha 15 May 1998 Agartala o bo thwio. Norok joto sini baina bele Sachin Dev Barman eba SD Barman hinwi. Hinkhe Sachin Dev Barman eba SD Barman khoroksa singer eba director. Hinkhe boini achaima sal eba thwima sal no chwng tini kisa phano khujagwi nailai phino. Hinkhe boini achaima sal wngkha 1 October 1906 Kumilla. Kumilla khoroksa Bangladesh ni prodesh eba jela. Hinkhe boni thwima sal wngkha 31 October 1975 salo. SD Barman khoroksa India ni most popular singer eba director hinjago. Hinkhe boini bagwi khoroksa video ni bisingo like lai romana bele. Norok jodi in channel ni katal hinkhe channel no subscribe khlai notification bell icon on khe toni jate katal katal video khe jotoni sere sikang naimana bagwi. Malai phina aro bwswkangni video.